Moi roztomili, posłuchajcie o losce, o krzywaku, a o kryce. Prawi się, że człowiek jak je dzieciem, to drepsi po piesku, po sztyrech, potem długi czas na dwóch szłapach, a kiej się zestarzy, to mo trzy klepeta, a ta trzecio to je loska. Ale loskę starka brała dycki do kościoła, lebo kiej szła na wiesieli. Stoła se ta loska w kątku izby, wiele razy się ją wieszało na stole, ale o losce stareczka ani starziczek nigdy nie szli do pola, bo i przeca było szkoda zamarasić. Strugali ją tesorze z kąska drzewa, a wiele razy było tak, że ją sztrajchowali jeszcze lakierem, a nożem ją jeszcze potem szkrobali, a szkrobali na niej jakieś kwiotki, liści albo inkrzewica. Na spodku loska miała kąsek gumy, co by się stareczce lepszy drepsiło, a co by nie klupała po chałupie, po dłaszkach, ale wiele razy było tak, że tej gumy wobec nie było, tuż dycki było klub, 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 a wszyscy wiedzieli, że stareczka idą. Takowno loska jeszcze długo wisiała na rechli, choć starzyk umrzyli, a potem wiele razy było tak, że zaś się nią gdosik podpierał, bo nie poradził na klepetach ustoć. Na loskę się jeszcze prawiło loga, kryka albo palica, a tako ganz szumno loska przyozdobiono, to był szpacyrok. No a krzywok to już było coś ganz inkszego, bo se go umiał zrobić każdy starzik. Eny musiał na placu, lebo w lesie nąć kąsek drzewa, kiedy był na końcu kapkę krzywy. Taki krzywok se wiele razy robił a i gazda, stykło, że gałązki z niego ociupał, kapkę go okorował, a już szło z krzywokiem drepsić po placu, a pomiędzy. Takownych krzywoków pod chlywym przy chałupie, a przy stodole było dycki godnie, bo kiedy starka szli do pola, to go mieli chnet na pozorędziu, a aj jak stracili jeden, to drugi kańsik dycki naszli, bo przeca starzyk też drepsił o krzywoku kole chałupy. Szło nim zrobić kupa wiecy, ani nie wiecie wiela. Tuż przeca se isto wspominocie, jak żeście byli przeciwni, wiele razyście dostali od starki krzywokiem pożyci. A baj jak starzyk kredali, a zbierali orzechy na jesień, to dycki w liściach pożgali, jeszcze się w nich kiery nie schował. Każda stareczka, a każdy starziczek, jak już nie poradzili robić przy bydle, a na gruncie, to jeszcze dycki mieli aspoň porę kur a kochuta, kiedy trzeba było wieczór zegnać do chlywa. A najlepszy ku temu był przeca krzywok. Ten krzywok, co stał pod chałupą, se każdy mógł pojczać, ale potem go tam musiał dać spadki, bo inakszy był krawal. A starka wiele razy nie poradziła przyjść do stodoły, a pozbierać wajca. Jeszcze była kryka. To była starucno loska, lebo ganz einfachowy równy kąsek chrubego patyka, co nim gazda zganiał krowy, a barony z rajczuli do chlywa, lebo kury z pola, co by już szły siedzieć. Kryka wisiała w wasz kuchni, a wiele razy starka se ją wzięli, a dziecka nią straszyli, kiej były przeciwne. Krykę jednako szło se chnet zrobić, eny trzeba było nąć patyk, co się na nim szło oprzeć. Wspominam se, że jako dziecka my se robili srandę, a drepsili my o losce, a starka nam prawiła, co byście się nie musieli na starość na tej losce podpierać. Tuż niby miała recht, ale a i ona, jak była młodo, a naszła krykę we wasz kuchni, to kury goniła do chlywa. Widzicie, jedna loska, krzywok, kryka, a wiele wiecy tym idzie zrobić. A na koniec wam jeszcze rzeknym, że krykę miała każda baba Jaga, a klupała nią po oknach, po wieżach, jak dziecka były przeciwne. A klupała klub, klub, klub.